pasukan bola sepak di Malaysia tetap perlu bergantung sedikit keuangan kepada kerajaan negeri karena pasukan bola sepak tetap membawa nama negeri. Kos operasi pasukan bola sepak Liga Malaysia dan Liga Super adalah tinggi dan tidak mendatangkan keuntungan besar kepada penaja. Lebih ramai yang memakai jersey tiruan dari yang asli karena harga yang mahal. Nah itu. Lalu ini siapa nih? Smiling dinosaur Sanusi lagi. Sanusi siapa sih geng? Sanusi geng. Aku nggak tahu lah Sanusi itu siapa. Welcome to Planet Sport. Hot issue, hot moment, all about sport. Only on Planet Sport. What's up, Re? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Re, jumpa lagi ada saya di sini Wak Lonjong, salam lonjong. Iya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga kita salah. Cut. What's up, Re? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Re, jumpa lagi ada saya di sini Wak Lonjong, salam lonjong. Iya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat, Re ya. Amin ya robbal alamin. Sengaja saya memakai baju jersey dari Terengganu karena hari ini di video ini kita akan mengulas persepak bolaan Malaysia. Ya, seperti yang saya tahu, geng ya. Bola sepak di Malaysia itu ada banyak klub. Ada JDT, ada Terengganu, ada Sabah FC, ada Kelantan ya, lalu siapa lagi? Ada mungkin dari Selangor ya. Dan masih banyak lagi, geng. Aku terkejut, geng. Karena apa? Ketika saya membuka handphone, tengok YouTube, ada satu video dari ML Studios. Tajuknya adalah ada 3 pasukan keluar dari Liga Malaysia. Alamak, ini maksudnya apa nih, geng? 3 pasukan keluar Liga Malaysia. Dan di sini gambarnya tertera ada Kedah, ada Seri Pahang dan Perak. Serius, geng. Oke lah, mungkin lebih untuk memahami video ini, saya akan coba untuk melihat ya seperti apa videonya. Ya, tapi Rek seperti biasanya hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu, geng. Dan seperti biasanya ada link Shopee yang saya letakkan di bawah video ini. Siapa tahu kalian berminat untuk shopping ya, boleh dong kalian check out sekarang juga, geng ya. Oke, satu video dari ML Studios, geng. Ini maksudnya macam mana nih, geng? Aku tak paham lah. Kalau ikutkan perancangan MFL yang asal, untuk Liga Super Malaysia 2025-2026 ni akan ada 16 pasukan yang beraksi dalam liga itu sendiri. Tapi sekarang ni 13 pasukan saja yang tinggal. Mana hilangnya lagi 3 pasukan? So hari ni kita nak sembang sikit lah. Ada 3 pasukan sebenarnya yang telah pun tarik diri dan juga tidak layak untuk beraksi dalam saingan Liga Super musim yang baru ni. Yang pertama, Kedah Darul Aman FC. Kedah serata-rata, kalau tak silap itu ya tagline-nya, biar rasa jadi kenangan. Serius, geng, Kedah ni, saya tak nafikan Kedah antara tim yang sentiasa menyediakan bakat-bakat muda dan juga prospek untuk skuad kebangsaan. Kalau kita tengok Kedah, legendnya ramai. Badrul Bakhtiar, Akmal Rizal, Khairul Muhaimin, Khairul Helmi, ramai zaman-zaman tu. Cumanya sekarang ni sayang, sejak diswastakan, pernah sampai satu tahap ada tunggakan gaji hampir 10 bulan, melibatkan sejumlah 7 juta lebih kurang. Kedah ni saya kesian bila mana pemilik saham terbanyak, Tan Sri Muhammad Daud Bakar, dia selalu keluar statement, nampak concern bila mana berlaku suatu isu. Dia tak tinggal terus pasukan. Semuanya bila isu tu dah menjadi semakin parah, tak terkawal, player-player pun terpaksa lah juga keluar daripada tim, tamatkan kontrak. Iyalah, player pun main untuk nak hidup kan, nak dapat gaji, nak saraf family dan sebagainya. Semuanya mungkin dari segi pengurusan, nak membelanja dalam Liga Super ni, kita tahu memerlukan satu kos yang besar. Tambah pula dengan sekarang ni dah diswastakan. Itu yang menyebabkan agak struggle bila mana sponsor tak nampak benda tu satu benda yang lumayan, jadi sponsor pun tarik diri. Setiap tim dah diberi peluang, ada tempoh untuk nak mohon lesen kebangsaan. Kedah cuba mohon sebenarnya, tapi benda yang menyedihkan adalah Kedah tak layak untuk beraksi disebabkan oleh faktor masalah kewangan tadi. Dan sekarang ni Kedah Darul Aman dia bukannya
Pupus tak boleh, ada. Masih Beraksi ada? dalam saingan Liga A1 Semi Pro. Tapi ini jangan confuse. Sebab sekarang ni dalam Liga A1 ada 2 tim Kedah tau. Ada KDAFC, ada Kedah FA. So kalau tanya saya yang mana satu tim yang betul? Yang tu kena tanya fan Kedah. Saya bukan fan Kedah. Ada 2 tim. Cumanya saya nak highlightkan kepada Kedah Darul Aman. Sayang, bila mana dalam Liga Malaysia dia ada satu nama yang gah antara tim yang besar dalam Liga. Fanbase dia pun kalau tim dia tengah solid, ramai. Kan kalau final kita tengok Stadium Bukit Jalil ke Stadium Shah Alam, senang-senang je tiket bahagian Kedah sold out. Sentiasa penuh. Saya masih ingat betul, geng, ya. Kedah itu seperti apa. Dan betul lah kata abang tadi, geng. Satu-satunya player yang sampai sekarang masih saya ingat betul, Kedah ya Badrul Bahtiar itu, geng. Player yang pernah dimiliki dan pernah membela skuad Harimau Malaya, Badrul Bahtiar itu, geng, ya. Oke, sangat disayangkan sekali. Untuk orang Kedah, sebenarnya apa yang berlaku boleh komen ya di ruang komentar. Ini aku baru tahu, geng. Oke. Kita next ya, video selanjutnya, geng. Pasukan yang kedua, Perak FC. Perak FC. Kejo Yop Kejo. Itu setahu saya tagline dari Perak, geng. Kenapa? Hai. Diumumkan XOX akan handle Perak. So masa tu saya ni antara yang amazed tau. Perak boleh dapat company yang macam ni ya. Power ni kan. Siap ada package dengan SIM cardnya, mereka buat package. Cumanya dekat mana silap dia? Saya rasa lah, ini pendapat peribadi. Mungkin disebabkan oleh faktor prestasi pasukan yang buatkan penyokong tak turun ke stadium sangat. Ada turun, cuma tak penuh. Jadi itu yang buatkan benda tu tak sampai in return kepada Perak. Nak cari income, kalau nak mengharapkan sponsor semata-mata, nak harapkan tajaan semata-mata, ini kan sponsornya. Bayangkan pihak XOX ni keluarkan statement sejak mereka ambil alih pasukan Perak, mereka dah tanggung hutang 8 juta. Lepas tu mereka invest pula 30 juta. Sepatutnya kalaulah kita ni level Europe, football ni macam satu bisnes tau. Kan kita invest amount sekian-sekian, kita boleh dapat in return dengan untung lagi kat atas. Tapi Liga Malaysia ni lain, bang. Kita invest 30 juta, so macam kita sedekah macam tu je. Tak dapat apa langsung in return, kan. So situasi itulah berlaku kepada Perak, dan juga kita nampak player pun struggle disebabkan oleh faktor tak dapat gaji tunggakan beberapa bulan, kan. Hampir sama dengan Kedah tadi ya. Management buat keputusan untuk terpaksa tak beraksi dalam saingan Liga Malaysia tahun ni disebabkan oleh faktor kewangan lepas yang belum settle. Banyak tu kalau kita tengok tunggakan player. Cuba kira. Satu squad kebiasaannya player ada 25 ke 30 orang. Itu baru senior squad tau, squad utama. Belum kira lagi squad pelapis. Jadi berapa banyak yang management nak kena cari balik dan nak kena tanggung benda tu. So management Perak ambil keputusan untuk tak beraksi, dan juga mereka nak clearkan dulu apa yang ada. Contoh segala merchandise yang ada nak jual dulu, untuk income tu 100% masuk supaya mereka boleh settlekan hutang-hutang gaji player. Padahal saya dulu pernah mereview jersey dari Perak, geng. Ya. Jadi jersey mereka ini cukup canggih ya. Jadi ada barcode ya kalau silap nih di bawah ini. Nah, jadi ketika kita screen ya barcode tersebut ya, terdapat nama pemilik dari jersey tersebut. Ini misal saya yang beli ya, saya barcode, oh ini baju milik Wak Lonjong, begitu, geng ya. Jadi sangat-sangat apa ya, dengan kemunculan Perak diganding dengan sponsor XOX ini luar biasa saat itu, geng ya. Dan aku nggak nyangka gitu, ternyata Perak pun keluar dari Liga Malaysia untuk tahun ini ya. Ya semoga aja mungkin untuk di tahun hadapan ya, tahun depan boleh berjaya lagi, boleh kembali bermain lagi, geng ya. Aduh, sangat disayangkan sekali, geng. Ya. Oke. Kita lanjut lagi, geng. Yang selanjutnya berarti Kedah sudah, Perak sudah, Sri Pahang nih, Sri Pahang ya. Sri Pahang kalau silap dulu di tahun 2000 berapa ya, pernah memenangkan event Liga Malaysia. Aku tak pastilah kejuaraan apa. Yang pasti dulu Sri Pahang pernah cukup berjaya pada saat itu ya. Pernah. Oke, kita lanjut lagi, geng. Untuk tim yang ketiga, Sri Pahang FC. Nah, ini memang saya pun tak expect tau sebenarnya. Sebabnya kalau tengok performance Sri Pahang last season, not bad. Sampaikan mereka ni jadi finalis kot Piala Malaysia kan, walaupun tewas.
Itu lain cerita lah Rizal. Tapi Ya. nak kata mereka punya reputation tu dengan ada player yang berkualiti kan. Mereka ada, ya kan? satu Ya, betul. gambaran yang mana Sri Pahang ni kalau bawa ke depan boleh fight ni dengan top team kan. Boleh ni, nampak potensial. Tapi pada awal season ada juga ura-ura yang mengatakan Sri Pahang ni ada masalah tunggakan gaji 4 ke 5 bulan. Cumanya ada statement juga dikeluarkan sebelum final Piala Malaysia. Tunggakan gaji dah settle. So player dah boleh fokus dekat final. Cumanya Pahang ni ada pihak yang kata ada masalah dalaman dari segi pengurusan. Benda tu dibuktikan lagi dengan keputusan Pahang memang confirm tarik diri, tak beraksi. Sebab Pahang sendiri keluarkan statement, ada ayat yang mengatakan lebih kurang macam ni lah, nak fokuskan kepada kestabilan pengurusan pasukan. Lebih kurang macam tu. So ayat tu boleh menguatkan lagi spekulasi yang kata Pahang ni ada masalah dalaman dari segi management dan sebagainya. Tapi sayang, sebabnya kita nampak Pahang pun banyak ramai player-player yang berkualiti, yang memang well known pun dalam Liga Malaysia. So bila tiga pasukan ni tak beraksi, tarik diri, boleh kata ramai player dalam season ni sama ada tak ada team ataupun terpaksa beraksi dalam Liga Semi Pro. Maksudnya mereka terpaksa step down sikit lah. Waktu tu player nak demand gaji pun tak boleh. Dia dua je, sama ada kalau demand tak ada team kan, tak boleh main bola, ataupun terpaksa terima je gaji yang team-team net offer. Benda tu sebenarnya kalau kita tengok di sudut positif pun ada juga, tapi kalau di sudut yang negatif, dia boleh mengecilkan lagi skop pasukan dalam Liga Malaysia ni. Kucing ni sebenarnya saya ada follow daripada sejak zaman Kucing FA lagi. Logo yang kepala kucing macam ada ekor tu. Zaman tu lagi. Time tu depa dulu pernah main Liga Community kalau tak salah kan. Lepas tu naik step by step kan. Dan sekarang ni kita tengok macam mana level Kuching City. Dengan kemasukan Coach Aidil Syahrin, dengan ada player yang memang ada kualiti untuk nak fight kan. Sekarang ditambah dengan ada Ramadan Saifullah dan juga mana nih, Jordan Minta kalau tak silap geng ya. Wah, sekarang Kucing lebih power lagi geng, ya kan? Mungkin tim-tim lain boleh belajar macam mana cara Kucing ni handle kewangan pasukan. Sebab Kucing ni dia lain tau. Kalau tim lain, bila mana awal-awal diswastakan, memang terus direct daripada FA ke FC terus main Liga Super. Kucing ni memang start daripada bawah. Betul-betul base. Dan sekarang mereka antara tim yang well known dah dalam Liga Malaysia. Sekarang menduduki di peringkat keempat geng. Setelah Terengganu, Kucing, dan bahkan di atas Selangor geng. Kucing geng. Gila nggak tuh? Luar biasa Kucing ya. Lalu seperti biasanya nomor 1 ada Jodarul Takzim, disusul dengan Kuala Lumpur ya, peringkat kedua, ketiga ada Terengganu, keempat Kucing, baru Selangor, Negeri Sembilan, dan yang paling bawah ini ada Immigration ya. Oke, Kelantan United masih oke lah geng, di peringkat ketujuh geng ya. Oke, Kucing luar biasa Kucing. Fans pun makin ramai. Benda tu jadi add on value lah, masuk income kepada tim. Dan saya nampak mereka ni antara tim yang boleh kata pandai jugalah buat marketing, cari sponsor kan, melibatkan komuniti-komuniti tempatan. Jadi mungkin tim lain pun boleh ambil peluang untuk belajar. Jangan malulah, walaupun orang kata Kucing ni mungkin tim kecil, bukan tim negeri yang utama. Tapi kalau kita nakkan result, nakkan achievement, kita ataupun tim-tim lain tak perlu malu pun untuk belajar dengan mereka. Ya, itu dia geng ya. Satu video yang cukup menarik geng, barulah saya tahu ya, sebab 3 pasukan keluar dari Liga Malaysia untuk tahun ini ya. Ternyata ya dikarenakan masalah ini geng ya, duit ternyata ya. Aduh, kasihan juga geng ya. Semoga masalah ini cepat teratasi, settle, clear, dan bisa bermain di musim tahun depan geng ya. Semoga begitu ya. So akhirnya saya jadi tertanya-tanya ya, bagaimana komentar dari para netizen ya. Nah itu dia ya. Oke, ini ada satu komentar yang menarik ya. Ada ahli netizen. Oke, pasukan bola sepak di Malaysia tetap perlu bergantung sedikit keuangan kepada kerajaan negeri karena pasukan bola sepak tetap membawa nama negeri. Kos operasi pasukan bola sepak Liga Malaysia dan Liga Super adalah tinggi dan tidak mendatangkan keuntungan besar kepada penaja. Lebih ramai yang memakai jersey tiruan dari yang asli karena harga yang mahal. Nah itu, kita kehilangan ramai bakat baru dalam sukan bola sepak karena pasukan bola sepak Perlis, Kedah, Perak, dan Pahang menarik diri dari Perlis juga geng ya. Perlis tampaknya tadi belum disebut nih, Perlis nih dalam Liga Malaysia karena masalah keuangan dan penajaan ya, begitu. Oke. Lalu ini siapa nih?
Smiling dinosaur. Sanusi lagi. Sanusi siapa sih geng? Sanusi geng, aku nggak tahu lah Sanusi itu siapa. Ya, nah ini penyokong pun problem, time final baru nak penuh, susah juga. Itu pun bukan main request player padu, tapi turun stadium pun tak celah mana nak dapat player padu kalau kita tak support ya. Oke, nah ini pemilik Kucing City FC geng ya, Fazrudin Abdul Rahman merupakan adun Tupong juga KSU Politik Premier Sarawak. Apa ini P Metal maksudnya apa geng? Ada banyak juga proyek-proyek di Sarawak. Oke ya. So macam mana geng? Ya boleh komen di ruang komentar. Fans pun jadi punca. Nah ini fans pun jadi punca. Jadi salah satu faktornya mungkin dari fans geng ya, atau macam mana geng? Ya boleh komen lah di ruang komentar. Aku masih tak sangka lah geng ya. Kedah, Perak, Sri Pahang ya, karena kan iya saya sendiri kan memang sangat jarang sekali geng mereview persepak bolaan Malaysia. Kalau tak JDT ya aksi skuad kebangsaan ya Harimau Malaya itu yang lebih saya review karena memang ramai request juga geng ya. Begitu, ini aku baru tahu geng ya, Kedah, Perak, Sri Pahang geng. Oh ya Allah ya, harapan saya sih semoga keuangan mereka ya apapun itu masalahnya, problemnya mungkin boleh settle, boleh clear ya di tahun hadapan musim depan. Ini mungkin boleh bermain lagi ya begitu. So ya macam mana geng kalau menurut dari sudut pandang kalian? Boleh komen di ruang komentar guys ya. Oke ya, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini guys ya. Saya minta maaf apabila mungkin kalau ada kesalahan kata-kata baik dari awal video sampai di akhir video. Biasanya kalau ada video menarik yang mungkin boleh kita ulas sama-sama, silakan kirim videonya di DM Instagram ya. Dan akhirnya saya Wak Lonjong dulu geng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Allah melindungi kita semua. Amin ya robbal alamin. Bye bye. Welcome to Planet Sport. Hot issue, hot moment, all about sport, only on Planet Sport.